Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál liuhusi Sentru Formasaun Téknika Komunikasaun, SEPTEK, kontinua kapasita formasaun ba funsionáriu husi liña ministeriál sira. Kapasitasaun formasaun ba funsionáriu husi liñas ministeriais sira-ne'e hala'o iha Palásiu Governu segunda ne'e. Koordenadór SEPTEK, Julio Lopes, hateten kada tinan halo formasaun ba rekursus umanus liuhusi unidade balun ne'ebé iha. SEPTEK kada tinan-tinan halo formasaun ba rekursus umanus liuhusi unidade ualu ne'ebé mak iha. Unidade ida ne'ebé mak toma konta lian portugés, ne'ebé mak oras ne'e daudaun hala'o ona iha formasaun iha, ne'e toma konta husi CNJ, Camões, sira. Nia hateten, tanba ne'e kada tinan SEPTEK halo formasaun ba timoroan sira, abertura iha Dili, no lakleur tan sei abertura mós iha munisípiu. Formandu sira-ne'e kompostu husi liñas ministeriais iha Dili laran, no planu mós halo formasaun iha munisípiu. Nia akresenta, totál formandu 339. Formadór iha SEPTEK hamutuk permanente na'in-tolu no formadór ba unidade haat ne'ebé foin daudaun halo aplikasaun vaga. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál SEKOMS, Ponciano Leite, mós hateten, SEPTEK mak responsabiliza ba formasaun sira iha área oioin. Maria Tavares, STL News.